Hola, ¿cómo están? Hello, how are you? He estado ausente por un par de semanas, quizás un poco más. No había grabado nada. I have been absent for a few weeks. I haven't recorded anything. Yeah, things get complicated or just down. Las cosas a veces no hay mucho ánimo. Pero bueno, hoy día quiero grabar una canción que saqué hace relativamente poco. La conocía, pero no, en realidad no, nunca la había tocado. Today I'm going to record a song that I actually put together not long ago, just a couple months. I've been working on it. I knew the song, but I never sang it, even though it's a very beautiful song. Esta canción me la pidió una amiga. Ustedes han visto que yo siempre pongo ahí, bueno, dejen sus comentarios. Si quieren una canción, si yo me la sé o si la puedo sacar, se las canto. I always leave in my comments. If you want a song or if you're interested in me singing a specific song, just let me know. Maybe I know it, maybe I can, put it together. This song specifically was asked by a friend of mine, Sue Leonard. Esta canción me la pidió una amiga, Susan Leonard. Y la escuché un poco de la historia de la canción. Es una canción de un argentino que se llama Antonio Tarragó Ross. Es una canción que en realidad ha trascendido las fronteras argentinas y ha sido cantada por mucha gente, incluyendo Mercedes Sosa, y que la difundió en toda Latinoamérica. This song it's from an Argentinian singer-songwriter called Antonio Tarragó Ross. It's a song that has transcended the borders of Argentina and has been sung by people like Mercedes Sosa, which made it very well known all around Latin America. De hecho, si ustedes buscan, hay un video en YouTube, más de uno, digamos, de diferentes personas que cantan esta canción, y hay un video especialmente de Antonio Tarragó Ross en que él cuenta la historia de esta canción, cómo la compuso, a raíz de qué la compuso, y cuenta que fue como muy despacito porque estaban en un departamento y los vecinos escuchaban y se quejaban, así que él la cantó muy muy despacito. If you're interested, there are videos in YouTube that ex in which Antonio Tarragó Ross, the composer, explains how he composed the song and how he played it very, very quietly because he was living in an apartment back then, and the neighbors could be bothered, so it was like very, very quietly. Okay, so de Antonio Tarragó Ross, from Antonio Tarragó Ross, the song María va. María is going, or something like that. Mira rasgado, patitas chuecas, María va pisando apenas la tierra ardiente, María va. Calcina el monte, un sol de fuego,
María va, temor pombero, palmar estero. María va, quiso la siesta ponerle un niño a su soledad, de trigo y luna y de su mano. María va. Por el tabacal su paso María va, duende. María va, andando el verano de sol y chicharra, a flores del monte María olía tu pueblo. Un tren perezoso, resuello y resuello, a calle regada María olía tu pueblo. A pura inocencia de niño pueblero, a calle regada, a flores del monte, María olía tu pueblo. Por el tabacal tu paso María va, próxima. Espero que sea luego, pronto. I hope it's soon.